ومراعاتهما، ومراعات itu jama lah، ومراعاتهما، وبذل الجهد في حفظهما، وكفهما عن مساخط الله ومكارهه، واستعمالهما بمحاب الله ومراضيه. وقد قال تعالى: إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. Wahai saudara-saudara seagama, semoga Allah menjadikan kita semua termasuk hamba-hamba-Nya yang bagus hatinya dan bagus anggota luarnya, dan tetap hatinya dan anggota luarnya atas dijadikan Allah untuk sesuatu itu, yaitu ibadah. Maka itulah orang yang dinamakan syukur nikmat, dan itulah orang yang menghormat Allah, dan itulah orang yang sempurna berkhadam kepada Allah. وله عند الله جزاء الشاكرين وثواب المحسنين. Dan orang itu termasuk pegawai Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang Allah Ta'ala menggaji itu luar biasa banyaknya daripada orang-orang lain, dunia dan akhirat. إن الله لا يضيع أجر من أحسن عملا. Sesungguhnya Allah Ta'ala tidak mensia-siakan akan balasan orang yang memperbaiki amalnya. ومن أرسل قلبه وجوارحه في مخالفة الأمر وأهملها وأضاعها ولم يحفظها فقد كفر نعمة الله فيها واستوجب الذم والعقوبة من الله بسببها. Dan sebaliknya, siapa-siapa yang selalu membiarkan hatinya dan anggota luarnya mengerjakan yang dilarang Allah, serta dilepasnya dan disia-siakannya, tidak dipeliharanya, maka itulah orang yang kufur akan nikmat Allah pada hati dan anggota, dan ia pasti mendapat caci maki serta mendapat bala daripada Allah disebabkan kesalahannya. وستشهد عليه بين يدي الله بما عمل بها من معاصي الله. Kalau tiada sempat bertaubat, maka anggotanya itu akan berkata-kata di hadapan Allah sebagai saksi perbuatannya itu. كما قال تعالى: يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون. Lidah itu akan menyaksikan apa yang dikatakannya. Tangan akan menyaksikan apa yang disentuhnya. Kaki menyaksikan apa yang dijalaninya. وقال تعالى: اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. Hari kiamat itu Kami patri lidah mereka itu daripada berdusta dan baulah alasan. Tangan-tangan mereka, kaki-kaki mereka itu yang bersuara menyaksikan perbuatan mereka. Ini maksudnya lamun kada sempat bertaubat. Kalau orang itu bertaubat sebelum matinya, Allah Ta'ala hapus kesalahannya dan Allah Ta'ala lupakan segala saksi-saksinya itu tadi dan diberi titel Habibullah. Apabila dua kali bertaubat, dua titel Habibullah. Tiga kali bertaubat, tiga kali titel Habibullah. Berapa banyaknya taubat, berapa itulah banyak titelnya Habibur Rahman. Maka orang itu adalah perlu di dunia dan perlu di kubur. Diperlukan orang yang di dunia, diperlukan orang yang di kubur. Itulah hikmatnya jadi orang-orang bagitu dimatiakan, dibuat dalam kubur untuk memberikan syafaat kepada orang-orang yang di kubur. Kalau balum masuk kubur, nang dapat syafaat nang di luar kubur aja. Kasian nang di dalam kubur nitu kada dapat. Masuk di alam barzah, urang barzah kasanangan pulang, dapat giliran berkat syafaatnya. Di padang mahsyar dapat pulang. Nah, itu. Itu nang jadi dipindah dari satu negeri ke negeri nang lain. Ammal qalbu fahuwa ra'isul jawarih wa amiruha. Jadi pikiran kita ini kadada lain daripada bertaubat, itu aja dah. Nah, ya ka geretek hati kita bertobat daripada geretek nang napa-napa rajin kah. Hati tarajin bageretek, napakah, napakah gereteknya? Batobat daripada geretek tu. Ada geretek nang dosa, ada geretek nang anu makruh, ada geretek nang sia-sia. Artinya dosa kada, pahala kada. Istilah urang bahari, mangalamun. Handaknya kita pun bertaubat dari mangalamun. Sabab itu kada manyukuri akan garetek ngarannya. Kalau dibawa muraqabah, itu namanya manyukuri akan itu hati sebagai ganti mangalamun. Dibawa muraqabah. Muraqabah itu adalah ilmu. Nah, setiap ilmu mangaji dulu. Setiap mangaji baguru. Bukan bakitab banar aja. Lamun bakitab kada baguru, sudah lepas daripada fattabi'uni yuhbibkumullah. Karena Rasulullah itu ikutan kita. Rasulullah itu nang manyampaiakan kitab Quran, Jibril. Berarti kita ini nang malajari kitab itu guru. Jangan kitab itu wawarisan bapak. Buka eh, mutalaah eh sarongonan, pakai, jangan talah. Baguru. Tukar di pasar, baca di rumah, apalagi membacakan ke orang, jangan talah. Sebab itu sudah kada mutabaah bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Paham? Oleh sebab itu, orang-orang dahulu kala kada wani membaca kitab sendirian, apalagi membacakan ke anak buah kitab yang balum inya pernah belajar lawan guru nang muktabar. Sahingga guru itu pulang ambil kitab itu dari gurunya sampai kepada muallifnya. Mu'an'anun ka'an Sa'idin antara wa mubhamun ma fihi rawin lam yusam. Nah, itu. Dan sanad dan silsilah ini adalah termasuk agama, dan paling penting ilmu itu dan amal itu adalah sanad. Karena setiap orang yang ada sanadnya, berarti orang itu anak oleh nang mambari sanad. Al-abu salasun, katanya Rasulullah, bapa kita itu tiga. Abuka alladzi zawwajaka ibnatah. Abah yang mambariakan anaknya nang bini-bini lawan ikam, mintuha. Kada baampih-ampihan mintuha, kalu pang itu bakas, kada babakasan. Mintuha itu sampai ka dalam surga, kada ada babakas-bakasan. Nah, alat ta'bid. Wa abuka alladzi waladaka, nang kadua abah yang malahirkan kita. Abah bujur. Istilah urang Martapura bahari, apabila disebut abah, itu mintuha. Apabila disebut ayah, itu abah bujur. Perbedaan antara mintuha lawan abah bujur, pabila ayah, abah bujur tu. Nah, arwah ayah Abdul Ghani tu. Abah mintuha tu. Itu perbedaan. Jadi ayah dan abah itu kedua-duanya abah, ujar Nabi. Nang katiga, wa abuka alladzi 'allamaka. Abah yang malajari ia akan ikam. Wa huwa afdaluhum. Nang malajari inilah nang lebih utama dari dua nang tadi. Durhaka kepada abah bujur, sudah kada mancium baunya surga. Apalagi durhaka kepada muallim, kepada ustaz. Sayyidina Ali karramallahu wajhah adalah orang yang sangat dekat jasadnya, ruhnya, amalnya, apanya dengan Rasulullah. Wa Aliyun babuha. Berkata Sayyidina Ali karramallahu wajhah, "Ana abdu man 'allamani harfan wahidan, in sya'a ba'ani wa in sya'a a'taqani." Saya adalah menjadi hamba bagi guru yang melajari satu huruf. Sekiranya guru itu menjual badan saya, lalu harga badan saya dimakannya, saya pun ridho dan ikhlas. Atau guru itu melepaskan saya. Coba Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Satu huruf aja, apalagi sabigi kitab, apalagi sahataman Bukhari, sahatam. Sudah begitu artinya adabnya Sayyidina Ali kepada gurunya. Addabani Rabbi fa ahsana ta'dibi. Di dalam kata Sayyidina Ali, "Ana abdu man 'allamani harfan wahidan, in sya'a a'taqani wa in sya'a ba'ani wa in sya'a a'taqani." Ini masya Allah. Menunjukkan bahwasanya makamnya Sayyidina Ali itu makam baqa billah. Artinya beliau memandang guru nang baidung ini dengan pandangan hakikat, yaitu nang tidak baidung. Siapakah nang bujur-bujur dihambaakan? Yaitu Allah. Guru nang ini pang kada patut dijadiakan Tuhan, tatapi ini mazhar bagi Allah. Jadi kata beliau itu, masya Allah, "Ana abdu man." Man itu bisa Allah, bisa mazharnya. Coba. Nah, jadi kalau kita kembali kepada masalah mencukuri akan qalbun, hati kita ini raja bagi segala anggota, dan hati ini jua yang dikhitab oleh Allah dari alam-alam khitab, daripada alam khitab atau daripada martabat khitab. Karena martabat itu ada susunan tujuh, dari martabat ahadiyah, wahidiyah, wahdah. Kemudian tiga martabat ini semuanya qadim. Lalu martabat yang keempat, awal dari martabat nang muhaddas, yaitu martabat alam arwah. Nah, di alam arwah inilah wujudnya, zahirnya Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jelaslah bahwa Nur Muhammad itu adalah makhluk karena duduknya di alam arwah. Di masalah martabat tujuh, nang kita belajar dengan guru kurang lebih 17 orang. Guru kita urusan ini. Terakhir Guru Bangil. Ujar urang di sana, limbahnya mati Sarwani Abdan, nang berhak maajar martabat tujuh sudah tutup di Indonesia. Artinya kadada lagi dah. Habis dah sudah. Nah, jadi di alam arwah inilah andaknya Nur Muhammad. Dan di alam arwah inilah awal-awal martabat khitab. Nah, apakah maksud awal martabat khitab? Yaitu yang di bawah kun. Nah, apabila sudah di bawah kata-kata kun, itu berarti makhluk sudah. Makhluk sudah. Jadi alamnya alamul khalqi. Kalau sebelum kun, namanya martabat alam, alamul amri. Nah, paham? Nah, jadi sini Nur Muhammad itu andaknya di alam arwah martabat yang keempat, awal martabat muhaddas atau baharu. Sangatlah keliru dan sasat menyasatkan orang yang memaham, apalagi mengiktikadkan, apalagi melajarkan, apalagi sampai ka mati kada berubah, bahwa Nur Muhammad itu adalah qadim. Adapun jikalau diartikan Nur Muhammad itu qadim dengan arti qadim itu yang pendahulunya, dengan alasan adalah lafi dhalalikal qadim, sasat yang dahulu, maknanya qadim, maka itu pun kata-katanya adalah kata-kata tasybih, bisa menyasatkan kepada orang. Maka kita tidak memakai masalah tasybih, khususan di dalam itikad. Kita yang tabyin, yang nyata. Karena Quran itu tidak ada tasybihnya. Semua ada tabyinnya. Wa Qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'alan nas 'ala muktsin wa nazzalnahu tanzila. Ada lagi tibyanan likulli syai'. Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an khalaqal insan 'allamahul bayan. Tidak ada yang syubhat kali itu. Semua nampak. Kasihan orang-orang yang mengadimkan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad diitikadkannya Tuhan, diitikadkannya sifat Allah. Adapun perkataan-perkataan yang masyhur di dalam kitab-kitab sufi, auliyaullah sifatullah, maka itu kata adalah sangat benar. Cuma kata itu pahamnya. Bermula seluruh wali itu dari atas ujung rambut sampai ke ujung kukunya adalah dari sifatnya Allah. Bukan adanya aulia Allah dari rambut sampai ke batis itu sifat Allah. Apabila sifat Allah, berarti Allah langsung. Sebab sifat lawan mausuf kada berpisah. Itu maksudnya aulia Allah itu terjadi dari sifat Allah. Apabila terjadi dari sifat, ngarannya asarul qudrah. Apabila asarul qudrah, ngarannya baharu. Sudah kada catat-catat? Penting. Jadi mulai di alam arwah inilah ada khitab. Khitab supaya aminu. Siapa yang dikhitab? Roh yang dikhitab. Amma jasad ini tidak dikhitab sama sekali, karena jasad ini innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Masa Tuhan menyuruh orang mati nang kada bagarak, kada badiam? Mesti nang disuruh itu urang nang kawa bagarak badiam, roh. Cuma roh ini masuk kepada jasad, kada bapisah, di mana aja di situ, sebagaimana mesranya air dengan tumbuh-tumbuhan, saitulah mesranya roh dengan jasad kita ini tadi. Maka dikhitab rohnya, rohnya itu inggih, maka umpat jua muntungnya inggih. Sabab di muntung ini ada roh jua, lamun aktif. Lamun ada kurang aktif, maka alam arwah alastu birabbikum qalu bala, semuanya beriman, tetapi tatkala masuk roh ke dalam jasad, ada yang tidak mengatakan syahadat dua kalimat, yang disebut kafir. Ada yang mengatakan di luar aja, kada sampai ke dalam hati, inggan patangahan, ngarannya munafik, itu ngarannya non aktif. Nur Muhammadnya itu non aktif. Yang kita maksudkan fattabi'uni aktif luar dan dalam. Tidak bisa luarnya aktif kecuali dalamnya juga aktif dulu. Nah, motor kada bisa bajalan kecuali ada nang manunjul, baik mesin atau manusia. Kaya itu jua badan kada kawa baitu baini mun kada ada roh dulu panunjulnya. Roh inilah yang dikhitab Allah. Roh inilah yang disuruh sumbahyang, disuruh puasa, disuruh itu, disuruh ini. Cuma inya di awak ada. Lalu, walaupun si gulendeng itu kada disuruh bajalan, namun sapinya nang dipukuli bajalan, maka gulendengnya tatasumbalit jua umpat jalan. Nah, itu. Paham? Nah, ini. Jadi supaya tahu mana makhluk, mana khalik, mana nang dihitab, mana nang maumpati, mana nang panting, mana nang kurang panting. Ini dulu kita. Man arafa nafsah faqad arafa rabbah. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Nah, ini. Nah, jadi kembalilah di sini. Oleh sebab itu, berhubung ruh ini tatkala masuk ke badan Nabi Adam alaihissalam, paham? Hah? Masuk mulai di ubun-ubun. Maka tatkala masuk di ubun-ubun, timbul pengerasaan di otak. Karena Nur Muhammad sudah masuk di otak. Ada perasaan. Di otak ada perasaan. Sekiranya balum ada Nur Muhammad di otak, sama dengan urang mati, utaknya ada aja, tapi kada berfungsi apa-apa. Turun ruh tadi ke mata, maka melihatlah mata Nabi Adam. Awal yang dilihat matanya badannya, yaitu dari tanah. Talinga balum mandangar. Turun Nur Muhammad ka talinga alias kuping, mandangar Nabi Adam. Apa yang awal didangar? Tasbih, subhanallah. Turun Nur Muhammad ke idung Nabi Adam, berhubung idungnya dari tanah, rupa-rupanya ada tanahnya itu, anu, bor-borannya ada kada tambus bujur, kaya karak idung, wahin. Wahin ini Nur Muhammad turun ke muntung, merasa nyaman idungnya. Kenapa jadi merasa nyaman? Karena ada Nur Muhammad. Kenapa jadi turun ke muntung? Nur Muhammad. Lalu dibari ilham mengucap alhamdulillah. Kembali, kenapa jadi utak itu punya perasaan? Karena ada mengandung Nur Muhammad. Kenapa mata melihat? Karena ada Nur Muhammad. Kenapa kuping mendengar? Karena ada Nur Muhammad. Kenapa idung bahinak? Karena Nur Muhammad. Kenapa idung mencium bau itu? Karena Nur Muhammad. Kenapa jadi muntung kawa baucap-ucap? Karena Nur Muhammad. Gunakanlah semunyaan itu kepada Muhammad. Itulah namanya raddul far'i ilal asli. Kalau di dalam kitab kita belajar usul fikih, ngarannya kias. Raddul asli ilal far'i. Di sinilah duduknya aulia. Ha? "Lau ghaba anni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tarfata ain ma a'dadtu nafsi minal muslimin." Sekiranya saya tidak memandang Rasulullah sekejap mata aja, saya sendiri bukan Islam. Saya sendiri bukan membawa orang lain. Daripada cintanya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sampai hokon kafir daripada lupa lawan Nabi. Nah, kita ini nang khawatir, biar lawan Nabi kada ingat lalu-lalu, asal dapat fulus. Na'udzubillah min dzalik. Yang penting lawan Nabi terus ingat, fulusnya tambah bertambah jua. Nah, itu jadi Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabal api. Nah, itu. Turun ka rakungan, lalu timbul ai babanyu. Nah, lalu ada ai babanyu. Nah, ilatnya nih nang babanyu. Uma, nang ngaran basyukur terus, alhamdulillah terus nih, babanyu. Nah, Nabi Adam tuh alhamdulillah aja bacaannya, tatambaian alhamdulillah aja, alhamdulillah aja, manyawahin tadi. Nah, apalagi marasa sudah di sini Nur Muhammad masuk sampai kamari, ada bisi sudah napa, ilatnya babanyu. Nah, sungai nang kada pernah karing dan sungai nang kada pernah banjir. Banyaknya banjir nih, sako basah terus nih, liur aja. Kada pernah karing pulang. Ada aja sampai bulan puasa bulih aja. Kumpulakan liur tagok. Bulih kada? Hah? Ijazah daripada Datu Kalampayan dan anak cucunya secara zahiriyah dan batiniah, supaya anak cucunya khusus laki-laki bini-bini, siangkah malamkah, pabilakah, apabila sudah liur itu dikumpul-kumpulakan, Ingatakan asalnya Nur Muhammad, kemudian taguklah dengan salawat. Misralah sebukuan lalu. Apabila sudah misra Nur Muhammad, apanya aja sudah komplit di sana. Makrifat adanya di situ jua, di nur situ jua. Pangkat di situ jua, keramat di situ jua, sugih di situ jua, anu apa, kabul doa di situ jua. Sebab nang inilah nang paling dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, nang tidak ada sama sekali baparantara. Nah, itu tah jalan. Nah. Masuk, turun pulang ka balikat, merasa balikat sudah lah. Tangan turun bagarak sudah nah. Kenapa jadi bagarak? Nah, itu ada Nur Muhammad. Lagi baluman sampai ke tangan, bakajungan aja tanah. من طين لازب بل عجبت ويسخرون وإذا ذكروا لا يذكرون. Nah, bakajungan turun lu bagarak ai. Nah. Nah, lu bagarak ai. Ini bagarak. Mana bagarak turun sampai ke sini. Lalu ada aja bisi geretek. Handak itu, handak ini. Nah, nya sampai sudah ke hati. Ngarannya iradat. Nang di sini tadi ngarannya ilmu. Nang di sini ngarannya panjanak, nang di sini pandangar, nang di sini ngarannya nakhi. Nang di sini ngarannya omong. Hah? Nang di sini ngarannya tadi rasa di sini, nang di sini garak ngarannya nih. Nah, sampai ke sini lalu ada handak itu, handak ini geretek. Kenapa jadi ada geretek? Karena itu ada. Turun ke pusat, lo lapar ya parut. Asalnya kada merasa lapar. Nah, melihat rote jauh, lo handak memberak ya. Handak banar memberak. Nah, di sini nang ngaran manusia ta bausaha. Cuma Nur Muhammad balum turun ke batis, kada kawa bagarak. Nah, di sini nang menunjukakan usaha ikhtiar tu kada memberi bakas. Nah, alhamdulillah. Jua ana dulu nitu aja kalau dulu nah. Ampihan dia lah. Ya, jadi kena sembahyang maghrib, isya, maulid biasa aja nang lain. Ulun mulai sedikit aja. Hakun aja kala, mun kada hakun bakalahi nah. Sedang aja kalau lah dulu. Harus lah. Nah, dasar jua leh. Dasar. Mbahnya turun ke batis, lo kawa ai bukah. Memberak rote tadi. Nah, itu secara sejarah ringkas supaya tahu itu apa tadi kemesraannya awal makhluk lawan badan ini. Nah, badan ini adalah martabat nang ketujuh. Ya kalo, alam ajsam nih. Iya, nang ketujuh sudah ini. Nah, nang ketujuh sudah ini. Yang ngaran alam insan, iya. Yang ngarannya alam kamil, iya jua. Sudah jadi manusia ini, iya sudah. Cuma tetap tadi, ruh tadi tetap aja inya hamba, tetap aja makhluk. Jangan sampai dipadahkan qadim. Paham lah? Nah, di situ. Nah, jadi ruh inilah nang dihitab. Apabila ruh nang dihitab, nang dipanderi ini mendangar dan maasi, misalnya, "Eh, ruh, pun, baca Quran." "Inggih," jinya, "mau." Muntung lalu membaca aja Quran. Sebabnya ruh nang di muntung tadi bainggih. Hanya disuruh nih, hakun. Lamunnya, "Eh, ruh, baca Quran lah." Sekali koran nang dibaca. Nah, muntungnya baca apa? Nah, itu. Nah, berapa sudah kafir nikmatnya kita? Berapa banyaknya kada menyukuri nikmat, tasalahgunaakan. Ya kah? Nah, jadi kada ada lain lagi, lain pada kita ini bertobat, artinya kembali kepada nang bujur. Nah, Tuhan jua menolong. Biar handak pun Tuhan kada nolong, ndak kawa jua, ya kalo. At-taibu minadz dzambi kaman la dzamba lahu. At-taibu habibullah. Innallaha yuhibbut tawwabin. Kamu lallahu afrahu bi taubati abdihil mu'min. Kamu kan, ya kan? Hah? Kullu bani Adam khatta'un, wa khairul khatta'in at-tawwabun. Nah, ini tadi, wa ammal qalbu, ya kah? Jadi hati itu yang penting tadi, ya kah? Nah, hati itu iya roh. Paham lah? Ya kah? Iya nur napa tadi? Iya di martabat nang kaam, awal dari martabat nang ko, apa nang muha? Nang muha? Nang muhannas. Mantap. Jadi lamun ada urang malajari martabat tujuh nang maadakan Nur Muhammad Taqadim, sudah kalu disampaiakan nang bujur, nang bujur sudah kalu disampaiakan, mun masih jua lagi umpat lawan nang kada bujur, laisa alaika hudahum, in alaika illal balagh. Tuntung. Wa may yudlilillah fama lahu min had. Yang penting digunakan si nang ini kepada Nabi Muhammad, artinya mutaba'ah. Ya kah? Nang wajib hukumnya mutaba'ah wajib jua, nang sunat hukumnya mutaba'ah sunat jua. Nang wajib itu lamunnya di dalam hukumnya wajib jua. Nang apa nang wajib di dalam? Yaitu tawakal kepada Allah. Siapa nang disuruh tawakal? Nur Muhammad. Apabilanya Nur Muhammad tu tawakal, awaknya umpat napa? Tawakal jua kepada Allah. Wajib kada hukumnya? Nah, jadi urang nang alim jangan batawakal kepada ilmunya. Urang paibadat jangan tawakal kepada ibadatnya. Urang pangusaha jangan batawakal kepada usahanya. Nang ningrat, ningrat napa? Napa nang urang usaha sugih tah? Nang ngrat habisan napa? Kolem, kolem, kolem ngrat napa? Hah? Hah? Napa? Bunyi ngrat ja tah habisannya. Bubuhan-bubuhan nang Hai roh, ya Nur Muhammad, alallah tawakkalu, alayya tawakkalu. Sampai patawakkalu nitu dijamaakan Tuhan daripada Tuhan tu maanggap urang ini besar. Tawakkalu jama kada? In kuntum mu'minin dijamakan kada? Padahal saban hitungan kalau kena, kalau barataan nah. Ya kan? Nah. Iya, kita ini tu pang tadi lamun mau menggunakan pikiran kita, pikiran kita, pikiran, apalagi makan kada tapi mau, liur jua nang guring kada tapi mau. Napa gawian? Ungut-ungut, nang diungutakan ni ada bahannya, bahan cagar maungut. Raminya. Nah, munajatus sir ngarannya nitu. Raminya lawan Tuhan. Ya, nang kada mau dielangi ta. Bila dielangi, sariknya. Mahaur inya lawan Tuhan. Ya Musa, ujar Tuhan, maridtu falam ta'udni. Unda garing, kanapa nyawa kada janguki? Qala, wa kaifa ya Rabb wa anta rabbul alamin, mustahil pian bisa garing. Qala ta'ala, marida waliyyi falam ta'udhu, fa in udtahu wajadtani indahu, ana indal munkasirati qulubuhum. Qudsi. Nang kada mau dielangi ini, inya rami lawan itu. Nah. كان غدا مشغولا بربه. من كان اليوم مشغولا بنفسه، كان غدا مشغولا بنفسه. Masing-masing aja. Sudah hidayah, sudah قد جف القلم. Sudah, gitu urang sudah ada masing-masing sudah. Kembali kepada hati, yaitu roh, yaitu Nur Muhammad, yaitu nang paling awal dihitab Tuhan. Munnya maasi nang ini barataan umpat maasi. Munnya nini nakal, nang lain umpat nakal jua. فهو رئيس الجوارح, kada gagampangan. رئيس الجوارح bukan kai rais. رئيس الجوارح. وأميرها, no. Nah. Rojanya, kada raja lagi, roja. Makanya diturut raja. Ujar raja, bersihkan solokan-solokan. Kalau ada nang cagar jadi sarang-sarang nyamuk, anu, patak. Ini ya kalo. Jedeng-jedeng di rumah, wadah-wadah banyu, tutup rapat-rapat. Nah, napa tak? أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. Wajib kita taat. Jadi jangan ada lagi nang artinya sembarangan membuang benda-benda nang mudah jadi sarang nyamuk. Di apa, haram hukumnya tam anu sudah itu pemerintah menangati. Nah, apalagi gasan kita jua nyamannya lah. Nah, itu. Paham kah? Nah, itu. Ya tu, jedeng-jedeng tu saban kamarian disemproti dulu, baru disemprot ditutup. Jadi nyamuknya matian. Ini darah berdemam rami banar. Napa? Itu lah sudah kali sampaiakan. Kalau bisa nang ningrat-ningrat tadi, ayo menukar dua buting dua buting ka alat gasan menyemprot nyamuk. Inya sugih, urangnya sugih. Nukar dua buting sorong. Lamun 100 nang sugih, 200 bisi. Ada kena pondokan kah siapa kan kada bisi gawian jua. Nukar alatnya itu, inya nang tukang semproti. Dipikirakan pang tukang semprot ini, ya ke rokoknya, ya ke nasi kuningnya. Ya kah? Ini kalau kampung ni ampunnya kita. Lamun kampung ni ampunnya bupati, bupati nang maurus nitu, tagal sidin kada ampunnya jua, kita ampunnya, jadi kita jua nang maurusnya. Tuntung aja. Jelas kah? Nah, naik pulang darahnya. Iya pulang, bisa 240 pulang nih, pada 125. Masing-masing aja menjaga supaya jangan sampai anu tadi, kebersihan tadi. Lah, ngatakan lah, ngatakan tadi disemprot. Nih, semprotan nang di Sekumpul nih, jalan seminggu talu kali kah? Di mana nang solokan-solokan situ nah, di mana nang pina nang peceran-peceran di situnya di situ kalo. Hah? Ya kalo, kadanya di perumahan pang, di perumahan tu urang beulah anak banih, nang beulah anak nyamuknya di situ. Di anu itu, nang di anu bujuran ini nih kada gagampangan tahu kah? Amun sudah bajaga jua, anu kana jua, itu ngarannya ngaya ngaran. Apa nang mau dikata, sudah suratan takdir, ujar Oma Rhoma. Nah, mintu. Ya kalo, nya kita rakyat ini jua mun handak kita jua mangsa maharap urang sama paham aja pian dah, nah kawa. Motor pemadam kebakaran kita aja nang sugih-sugih nukar, andak di belakang rumah. Mun anu perlu, iya isi. Mun kada terpakai, isi nusia, main di jalan lah, supaya mesinnya jangan rusak. Nang penting kita bisi habis. Menggunaakan nah, pesan sorang jua, mahadang nang di Banjar situ datang sampat habis gusang 50 buah rumah. Hah? Nang dihitab ini ruh. Pabilanya ruhnya mandangar, kahada tuli, nah mau toh. Atawanya guring rahatan tamakan obat bius, kada kawa jua dangarnya. Mbah gasan napa nak? Timpulu balum mati, sampah-sampah kan itu jua. Nang bajualan hari Sabtu kah, galu-galu ha. Jangan nyawa bajualan aja, duitnya bawa bulik, sampahnya unda nang uyuh maurus. Motor sampahnya nukar kita. Sedikit surang babuatan, ada nukar bannya, ada nukar apa, anu bunyiannya. Kena pasang, jadiamnya. Handak nang kaya bapa potongan. Mangsa maharapakan urang, kada kisah. Ya kalo? Nah, nang mangumpulakan sampah ni bisa-bisa pulang di sini kumpul sampah, jadi kan datang motor maambil situ. Paham lah? Hah? Dipundut dulu tu nah, lawan apa? Plastik kah? Atau bakul kah? Datang motor ini kena. Nang motor tu bajalan sorang kada supirnya kah? Nah, dipikirakan ini. Godang garamnya supir nih lawan nasi kuningnya tadi. Kita-kita jua. Nya manusia jua, nya kalapar jua, nya bisa makan jua, nya bisa ngombe jua. Mun handak pang manjaga kampung masing-masing aja. Walhasil itu tadi pang, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Isyaqa sairul jasad bil humma was kal jasadil wahid. Ini nah, raisul jawarih wa amiruha. Wa alaihi budu salahiha wa fasadiha. Di situlah artinya timbulnya solah dan fasadnya. Kama qala alaihi salam, ala wa inna fil jasadi mudghatan idza salahat atau saluhat salahal jasadu kulluh wa idza fasadat fasadal jasadu kulluh, ala wa hiyal qalbu. Ya kan? Paham aja sudah barataan nah. Amma jawarih fa na'ni biha al-a'dha as-sab'ata al-aina wal udhuna wal lisana wal batna wal faraja wal yada wal rijla. Hifdzul ain, ya kah? Ya kah, ain kan ya? Fa ammal ainu, adapun lampu. Balampu lo, amunnya motor kan lampu lo kiranya. Ya lah? Hah? Dua kalo? Lamun sabigi ja lampu, iblis. Matanya sabigi ja. Ammal ainu, adapun lampu, fahiya ni'matun azimatun. Uma, itu satu nikmat, tapi azimatun, ganal banar. Jelas? Hah? Ingganan kada bisi mata aja dulu telah. Biar melihat aja, tapi kada bemata. Ini kita misalnya melihat, tapi kada bemata. Bagus lah. Bagus lah. Hah? Biarnya tampan jua, artinya melihat nih, tapi kada bebelah, bagus lah. Nah, lah, ya kalo, hanya situ aja. Hah? Biarnya kada melihat, biar kada melihat, tapi babuka jua babelah jua kaini nah, bagus aja kalo. Nah, apalagi ini kacamata ya, balarang harganya ya kalo, nang nyata harga kacamata dulu. Yes. Fahiya ni'matun azimatun, mata ini uma nikmat nang gonol. Nah, ya kah? Panjanaknya pang? Kan matanya lah, panjanaknya pang? Ganal lagi. Si mata tadi, iya nang ngaran jasad, si panjanaknya, iya nang ngaran roh. Sudah tahu nang tadi, sudah tahu sudah tadi. Nang mana nang ngaran jasad, nang mana ngaran roh di mata tadi. Paham lah? Gunaakan lah roh tadi. Ka mana? Fattabi'uni. Nah, di sini muraqabah. Muraqabah nur. Paham? Ha? Nah, itu ada syekhnya, ada ilmunya, ada hadisnya, ada Qur'annya, ya kalo? Ya kan? Nah, waktunya pang terserah. Ya kalo? Kada bawaktu. Sabab itu nang bawaktu sumbahyang, puasa, ya kah? Nang ini kada sing waktuan. Ya kah? Nah, ini kadada memakai udu, ya kah? Nah. Walhasil mudah-mudahan paham dulu. Minallah nang itu kadanya gagampangan. Minallah kada gagampangan, artinya nikmatun itu minallah. Kada gagampangan. Ha? Misalnya ada wali karamat ganal. Lah, bisi kuluman, kuluman. Dibariakan sidin kuluman itu lawan ikam, kaya mapa ikam imungnya? Uma, tawa lagi ya. Uma, asa gambira banar, aku dibari sidin kuluman. Han. Lah, mandangar Habib Saleh Tanggul, wali, karamat besar, mustajabud da'wah. Lah, lalu tadapat lawan sidin, uma nang ngaran situ kemari bahabar, kaimungan. Han? Kaimungan. Ya kan? Hanyar dari siapa? Dari Habib Saleh. Ya kan? Hanyar dari wali. Lamun minallah pang, laisa kamislihi, nini nang mambari mata, nini nang maanu panglihatnya. Inggan situ aja dulu lamun urang handak bagambira hati. Kada usah nang lain-lain, yang situ aja. Bukan gambira hati nitu hukumnya wajib. Ya kalo? Ya kalo? Pusang itu hukumnya haram. Mintu kalo? Jalannya supaya nang senang, tapakur nikmat. Sabukuan Quran tidak ada satu ayat nang manyuruh ingatakan bala. Ingga uzkuru ni'matiya, uzkuru ni'matiya, ingga nikmat aja nang disurah. Mata sabigi ja dulu nah. Nah. Minallah, ka mana? Ala abdi, abdi napa? Hi, idapatnya lit tasyrif. Nah, kaya Baitullah tah. Kanapa jadi Baitullah mulia? Nya idapatnya baitu kepada nang ini abdihi, abdi idapatnya kepada siapa? Nah, lamun handak pang nang pina mau jua lawan Tuhan tah, anu rupak, rupak jua kah? Nah, mbah lamun kada rupak lawan Tuhan mati, untung kah rugi kah? Rugi banar. Alatnya ada, masanya ada, waktunya ada, gurunya ada, caranya ada, lalu kada bagawi jua, takarrup nenek, rugi banar. Mun sudah takarrup lawan Tuhan, 1 triliun bisa itu kada jadi masalah. Kada jadi masalah, itu kada jadi masalah, kada jadi masalah. Yang penting ini dulu. Takarrup dulu. Wa qad khalaqaha lahu, Allah nang maulahakannya. Ya kalo? Khalaqa bimakna azhara. Allah menzahirakan ha akan dia, akan si ainun tadi. Ha? Lahu manfaat lil abdi. Liyanzura, nah ini hikmah, supaya manggunaakan ia si hamba biha dengan mata, fi ajaibi masnuatihi, pada seluruh kabagusan-kabagusan daripada perbuatan Allah. Ajaib tu nang kabagusan tah. Kalau bahasa Arab tu aja ajib, ajib, ajib. Ya kalo? Artinya bagus bah. Nah, di sinilah supaya kita melihat jamalullah. Nah, ya kan? Hah? Macam apa handak tahu jamalullah pulang? Ada ilmunya, ada gurunya, ada kitabnya. Supaya kita itu jangan nang umpat-umpatan, jangan taklid, mambabi, hah? Tabera, kalau ini babi buta lagi, babi tabera. Jadi, nah, kaya ini, nah, jadi jelas bujur dasar jamal. Nang nyata ini jamal, bukan sujamal bisa mati. Jadi melihat jamalullah. Qulinzuru madza fi, nyawa balalihat itu hikmah nang di dalamnya tah. Bukan qulinzurus samawat. Kalau qulinzurus samawat atawa qulinzuru ilas samawat, kita disuruh memandang cuma langitnya, buminya saja. Tapi ujar Tuhan, madza fi, apa yang terkandung di dalam situ? Nah, apa yang terkandung dalam situ? Yaitu nang tadi, Nang tatambaian di martabat awal nang baharu tadi, nang misra di alam semesta ini, itu nang masan madafi. Nah, mamandang kapada sirrul akwan ini, ia nang dinamakan mutaba'ah hakikiyah kapada Rasulullah. Karena fattabi'uni, fattabi'uni ittiba hakikiyah dan ittiba zahiriyah. Ulama zahir memandang fattabi'uni sumbahyang kaya ini, puasa kaya ini, itu zahirnya. Kalau batinnya lain lagi. Dua-duanya di dalam fattabi'uni disuruh. Kalau urang ulama zahir, zahirnya aja diturutnya. Kalau urang batin, batin aja. Kalau urang nang ahli hakikat, dua-duanya. Nah, dua-duanya. Paham? Matanya malihat kamera, ya kah? Nur nang di mata tambus kapada nang misra di sini. Paham? Nang kaitu. Nang kaitu. Maamalakannya barang aja, biar sehari semalaman. Kada bagaguringan kalah. Nah, di sinilah kita nang umur sudah tuha, mandangar gin hanyar, apalagi mamakainya. Nah, di sini ada kabagusannya, supaya kita tu tawaduknya luar biasa. Artinya, aku katinggalannya luar biasa jauhnya. Man tawadha'a lillah, di sini rafa'ahullah. Ya kan? Nah, pabilanya kita tahu sudah bagawi, umur nang puang bahari dengan kemurahan Tuhan diisiinya. Itu maksud wa atbi'il hasanatas sayyi'ata tamhuha. Iya nih ta. Isinya sanya anam dulu ta. Nyaman jua maka hidup, ya kalo? Ya kah? Munnya mati, dipenderi, dangar lagi. Ada lagi. Suapi pang. Anu, pais telepok. Nah, tuha-tuha kaka. Pais telepok nyaman, ya kalo? Inggih, munnya panas-panas, lawan kupi beragi, ya kalo? Asal jangan balaki, inggih ja. Allah. Nah, ini nang dilihati nah, di awak Ka Wahab kah, di mesam sidin kah, di surban sidin kah, di tahiran sidin kah, di garak sidin, diam sidin. Nang dilihati itu ajaib masnuatillah. Di diri kita kah, di diri urang kah, di mana kah? Walhasil di situ ada mengandung sirrullah. Di situ ada mengandung jamalullah. Kalau Habib Ali terang-terangan, ya jamalan qad tajalla bil, bi bimakna fi, ujar guru Bangil. Fil masyariq wal magharib, marhaban ahlan wa sahlan bika ya khairal habaib. Ya jamalan qad tajalla bil masyariq wal magharib. Tidak ada illanya. Luasnya pandangan Habib Ali. Habis. Baik artinya fi ardihi, ardillah, maupun wa samawatihi. Fayazdadu atau fayazdada. Ya kah? Fayazdada, liyanzura fayazdada. Fasababiah bisa ja kalo. Ya kah? Atau ataf bisa ja kalo. Nah, fayazdada bidzalika, bidzalika nazar ma'rifatan wa yaqinan bi rabbih. Ya kah? Batambah lawan Tuhan itu pinandu. Batambah pinandu lawan Tuhan, batambah pinandu. Nang dipinandui napanya tadi? Jamalnya. Lamun urangnya kada kawa kalihatan, mun jamalnya nampak banar. Wa ta'atan. Lamunnya sudah pinandu nitu, wa ta'atan, kada purun lagi inya, ya kalo? Mun durhaka purun lah. Ha? Sudah pinandu. Ha? Bah, mun sudah pinandu, urang nang bisi unjun aruan aja tah. Pinandu inya di matanya, di bukunya nih. Ini jar matanya, bukunya, hidup ini nih. Artinya rajin pamatukan nih. Uma, nang ngaran inya taat banar, sayang banar lawan si ilasan unjun ngitu. Kawatnya pulang, kawat nang warik mangantuk ngitu tadi. Nang musti kana, ngitu kalo. Manyisip paling gancangan, kana ilung mintuha, kana jua ngarannya. Ngalih ai urang loco ni, biar parak mati tetap loco jua. Artinya bandingan tah, iktibaran tah, supaya kita ini melihat jamal Tuhan aja. Amun melihat jamal Tuhan kaelokan adalah ikam tah maandak gambar, gambar ikam jua nang diandak di tawing kah, nang di dalam apa, kamar kah, nang gambar ikam tah kada bagus, maulah ikam maandak. Nah, pilih banar nang pambagusnya nitu nang dipasang. Kanapa jadi nang pambagusnya dipasang? Partama, hati sanang. Nang kadua, urang kada manyambat. Ya kalo? Nah. Ya kalo? Nah. Seluruh makhluk pasti ada mengandung jamal. Nah, jadi ujar habaib, pandang hikmahnya aja. Hikmah itu apa? Sirrul fi'li. Apabila sirru, rahasia, tentu bagus. Iya kalo, ini nang dipandang. Iya nang jadi urang aulia nitu lahumul busyra. Kadada sedih karena pandangannya jamal. Datang di mana sedih? Kecuali kena ke dinding. Maklum manusia, tempat hilap dan, nah, di situ kena ada. Tapi imbah nyepak ke dinding, anu pusang kalunya tah. Inya bakasnya marasa nyaman, lalu pusang, gugur babulik manyaman ini, maninggalakan pusang tadi, bahimat banar. Inya sudah bisa mambedaakan antara pusang lawan napa. Yakanya kada dikanakan pusang, kada tahu dinya nang kaya mapa nikmatnya nyaman. Ya lah. Senang tak? Di mana kah, di mana kah alam kita nih, yang penting jamalnya itu tadi. Ada urang bajalan lawan muridnya. Inya banyak bisi murid nah. Nah, urangnya sudah kisah muraqabah nah. Jadi bajalan lawan murid. Si murid ini sikung aja nang dibawa. Nang lain ditinggal. Rupanya ini nih masa gembira dibawa, imung banar. Jalan-jalan-jalan, tadapat macan. Macan itu mati. Babau, baulat. Uma ngaran murid tadi hamuk. Ini sementara macan kada bagus banar pang, mau pulang itu ini. Guru ni mamaraki, dihirit guru, dibawa. Bilang kada, iblis tahu lawan aku, ditutupnya nini, dibukanya nini. Jadi hidup bilang handak mangupat urang aja. Jadi hidup bilang inggal picik kepala aja. Artinya inggal sedih aja. Nah, itu. Siapa nang salah? Kada kawa disalahakannya. Siapa nang salah? Kada kawa disalahakannya. Memang sudah kaya itu. Sudah memang sudah jafal qalamnya, dasar memang kaya itu urangnya. Nah, ini kisah menyukuri apa tadi? Hati, ya kalo lah. Hati itu iya, pikiran iya jua, ya kalo lah. Hah? Nah, itu tadi. Roh iya jua, ya kan? Wa khidmatan lahu, ya kah? Lalu mau napa? Bahidmatan tadi kita jadi jongos Tuhan, ya kah? Nah, iya. Waliyahtadiya, nah ini ataf kepada liyanzura tadi. Liyanzura waliyahtadiya. Ya kan? Jadi atapnya waliyahtadiya kepada liyanzura. Sebab itu liyanzura ada lam badahulu. Waliyahtadiya ini balam jua, atap ke situ. Wa audukal khafid. Apa tu? Wa audu khafidin lada atfin ala dhamir khafdin laziman qad ju'ila. Wa laisa indi laziman id qad ata fin nasri wa nazmi sahihil musbata. Ujar Alfiah Ibnu Malik bahari. Nah. Waliyahtadiya biha fi dhulumat, dan supaya kita ini waktu gelap nitu kawa menuju lurung, ya kalo, lantaran matanya napa? Ada menjanak tadi. Coba matanya picak. Ya namanya nyalahakan ke pemerintah, napa ini jar? Listrik kada menyala aja lagi, kada ada masuk desa. Padahal merkurinya nyarak-nyarak. Mata sidin nang tabu. Tahu ke tabu? Aya buta. Nah, itu supaya nang kita waktu kadap kena, nang nyata dulu batahan, ya kalo. Waktu kadap batahan, mbah mun bajalan kalu pina. Ha? Nah, iya. Wa yasta'ina biha alal hajat, supaya kita itu menggunakan mata kita atas apa nang kita perluakan. Ya kalo? Ya kalo? Mbah handak batatangguh. Tangguh, ya Allah. Ambil kacamata, ambil pulang apa? Apa? Apa itu? Keker nih. Asli kada? Ada kada anu toiletnya? Bah, asli jua, iya sudah. Kada ada kisah lagi. Nah, asli sudah. Bagus kada? Nyata aja. Nyata aja sudah dipadahakan bagus. Itu orang sudah beduhuran bagus jua. Coba nah, ada nang madahakan kada bagus, ternyata ampunnya sarik dulu. Mbah lamunnya membaca alhamdulillah, mbahnya nyaman, alhamdulillah, mbahnya sakit. Dah urang tu ja. Nangapa itu ta alhamdulillahnya tu lah? Napa itu tu lah? Rubba talin lil Quran wal Quran yal'anu. Nyaman lah hidup urang mal'un? Nah, kada nyaman. Am di situ antara muqayyad lawan mutlak gitu urang. Alhamdulillah kan ada banyak waktu namanya. Artinya yahmadunallah fi kulli syiddatin wa rakha. Jelas lah. Falakal hamdu ala ma qadait, ya kalo? Ya kalo? Imam nang membaca, ya kalo? Makmum maaminakan, ya kalo? Atau bimbang baca boleh, ya kalo? Ha? Turun pada langgar imam, sandal tapuruk, hamuk. Falakal hamdu ala, nah, itu darah tinggi itu 240, 125 kah jantungnya, kada makan, kada guring kah, panik, kenapa kah, mati kah, ada kisah. Tanahnya ada aja. Munnya mati, jangan manusia, tikus gin ditanam urang, apalagi manusia. Menjaga nang ulatnya sabanyakan ini ada aja nang memikirakan menanam, ya kan? Kada kisah. Urang hasil nang penting dulu nih nah. Nah, nang ngaran hati nih manyukuri, ya kalo lah? Ya kalo lah? Nah, nang ngaran mata manyukuri. Malihat nang bagus-bagus daripada perbuatan Allah, langit dan bumi, supaya kita itu pinandu dan kita tu kada lagi nang pina handak, nang pina bapaling-paling ka lawan Tuhan. Ya kah? Lawan supaya kita itu artinya lawan Tuhan supaya rajin, ya kalo? Nah, rajin bagawi lawan Tuhan nah. Lawan kena kalau ada nang pina kadap-kadap tu kita nyaman jua, batahan ai dulu. Pina napa-napa maitihi dulu, ya kalo? Nah, lawan kalau pina ada hajat tadi handak bapariksa napa-napa kah mata nah, ya kalo? Hadang dulu lah jar. Nang musut matanya dulu. Halang dulu jar. Handak ka bujur jandela lah. Wah, kalau kita no. Parasa nyawa napa tadi? Parasa ulun tapi ini pina mauntungakan banar, munnya pina payu larang. Nih. Nah, itu tah mata tah. Sudah kalu digunakan ini mata nih. Nang kakadapan kita gunakan nyaman. Ya kalu lah, nah itu pulang nang napa namanya, tidak kadap hari sudah nah, ya kalu, ya kalu, bulik. Sudah aja kalu itu, sudah kalu, tinggal lagi gambiranya hati pabila. Artinya nikmatnya ini sudah dipakai banar, sudah gambiranya pang pabila. Nikmatnya dipakai, pusangnya batambah, ajaib dan ganjil. Nah, kalah lawan si Ucil. Ucil senang terus. Ucil, Yul, Mbak Yul. Nah, judulnya kami tahu aja. Nah. Sedang aja mati loco aja sok aku juga. Nah, itu fa inista'malaha fima khuliqat lahu kana minal muti'in asy-syakirin, sama nang dulu tadi jua. Wa in atlaqaha, ya kalu. Ha? Artinya jika kita napa dibebasakan, wa arsalaha sama fima harramallahu alaihi minan nazar ila nisa'i ajanib. Maksudnya bisyahwatin di sini nih. Wa suwaril jamilah bisyahwatin jua di sini, ya Allah. Biba, nah, nya biba itu sama ada orang bahari jar rasa melihat kelaras pisang aja. Sama bahari. Urang wahini lamun ada urang sama mandang ini dianggapnya kalaras pisang kada normal jar. Nah, iya aja pang tak. Walhasil yang mana jua pang nang bujurnya mun pada-padanya pada bujur. Tidak. Nang bujur iya nang digadang tu ya sudah habis ya. Apa bujur ya? Habis mbah. Faqad asa wa ta'arrada. Ta'arrada itu kita napa? Artinya mahadang. Lil iqab wal bala. Falyahdharil mu'minu min dzalika kullal hadar. Wa minan nadhari, atau kepada minan nadhar yang di atas tadi. Ila ahadin minal muslimin bi ainil istisghar wal ihtiqar wal istikhfaf. Nah, iya kalu artinya mata ini melihati orang dengan panjanak mahinakan urang. Iya kalu? Hah, mencelengi kah? Iya kalu lah? Hah? Atau nang punya tabalik? Hah? Kasihan orang Islam dicelengi, kasihan inya kasisipuan. Wa minat tatallu ila auratil muslimin, dan mata itu menggunakan mencari-cari keaiban orang Islam. Artinya orang Islam tuh, jaka orang tak beelang, siapa beelang tuh? Berapa lawasnya beelang? Napa nang diurusnya? Napa nang dibawanya datang? Napa nang dibawanya bulik? Mata ini katuju banar handak manggaduhi hal ehwal orang itu dosa. Kada boleh. Apabila dosa, ngalih urusannya. Banyu aja munnya kakaringan kahumaan dimapa handak bakolek. Banyu. Ya kah? Hah? Nah, apalagi dosa kabanyakan. Gara-gara nini katuju banar handak maitihi urang. Ya urang beelang tah, napa jar beelang tah, napa diurusnya, napa dibawanya, napa dibawanya bulik. Berapa lawasnya beelang? Nang katuju handak mana mata ini katuju gaduh urang. Wa uyubihim, nah ya kalu mencari keaiban orang, pabilanya dapatnya keaiban orang napa ya? Kada ada kisah lagi, nyambat aja tah. Atau menyampaikan, sampaikan kamari, sampaikan kamari, sampaikan kamari, badauran. Hah? Tajassus kawan aja, boleh kan aja? Hah? Jadi kita ni lalu anu tadi pang banyak ya, lalu banyak banar kita ni sudah masuk dangakan banyak banar. Sabigi mata aja sudah kita sudah takapiri nikmat, kada tasyukuri. Wa kadzalika yanbaghi lahu alla yuksiran nazar ila syahawatid dunya wa mubahatiha allati tad'un nafsa ila raghbati fiha, fa inna dzalika rubbama farraqal qalba. Demikian jua kita tu jangan tapi banyak balalihat di pasar. Kalu pina kontong kada mayu. Bulan puasa bajalan di pasar wadai. Kalu pina duit kada cukup, maka hati handak banar ya kalu bulan puasa tu bah napa aja. Ya kah? baduit. Inya bajalan-jalan, jalan-jalan, kalau kada banyak duit. Hati handak nukar duit kadada, iya. Napa jua kada bagaru nah. Nasib, ya Allah, mun pian bujur sugih, bari ulun jar. Nah, iya kah? Ngalamun jadinya, gara-gara mata limpat nang dilihati daripada kamayuan sorong handak, artinya kada mampu sorong tu.